Koolis saab kutseharidust omandada põhihariduse nõudeta teise ja kolmanda taseme kutseõppel, põhihariduse baasil neljanda taseme kutseõppel ja keskhariduse baasil viienda taseme kutseõppel. Erialasid saab omandada nii statsionaarses õppes, sessiooniõppes kui ka töökohapõhises õppevormis. Töökohapõhises õppes toimub koolis üks kolmandik õppetööd ning ettevõttes või asutuses toimuva praktika osakaal on 2/3 õppekava mahust. Põhiharidusega õppija omandab lõpetamisel kutse keskhariduse. Teisel juhul saab kutsetaseme vastavalt lõpetatud õppekavale. Kõik erialad lõppevad kutseeksamiga, välja arvatud haridusliku erivajadusega õpperühmadel, kus see on vabatahtlik. Meie kooliõpilastest on ligikaudu 1/3 õppijatest erineva toevajadusega, kes jagunevad siis omakorda kolmeks. Enamuses on eesti keele toevajadusega õppijad, kelle emakeel on muu kui eesti keel. Neid on enamus. Erinevate toevajadustega õpilasi on üle 10 meil hetkel. Nende seas on eelkõige õpiraskustega õppijad, kes on juba oma eelnevatest koolidest vajanud tuge. Mõned käitumisraskuste ja vaimsete probleemidega noored ning sotsiaalsete probleemidega õppijad. Lisaks eelnimetatule on koolis ka 2 erivajadusega õpilaste ehk HEV-õpperühma. HEV-õpperühma õpilased õpivad kas abiaedniku või puhastusteenindaja abilise eriala. Nende õpperühmade õpilased on vanuses 16-25 aastat, aga õpib ka vanemaid õpilasi. HEV-õpilased kandideerivad kooli läbi SAIS infosüsteemi. Vajadusel on võimalik avaldus esitada kooli kantseleis. Pärast avalduse esitamist kutsutakse õpilaskandidaadid vestlusele koos vanema või tugiisikuga. Sisseastumisel hariduslikud nõuded puuduvad. Mõlemas HEV-õpperühmas toimub õpe väikeklassis. Ehk klassis on 11 õpilast ning neid õpetab korraga 2 õpetajat. Võimekamad õpilased sooritavad kutseeksami, saades teise taseme. Kes eksamit ei tee, saavad koolitunnistuse. Õppeaeg on 2 aastat ja päevases õppevormis. Tallinna Kopli ametikooli HEV-õpperühmadesse võetakse õppijaid, kes tulevad iseendaga toime. Oskavad kirjutada ja lugeda ning on piisavate sotsiaalsete oskustega. HEV-õpperühmade õpilased peavad hakkama saama ka füüsilist pingutavate nõudvate tegevustega. Näiteks abiaednikute õpiväljundite hulka kuulub peenarde tegemine, rohimine, kastmine ja mullatööd. Puhastusteenindajate abiliste õpiväljund eeldab tavapäraste puhastus- ja korrastustööde täitmist. Täiskasvanud erivajadusega õppijad saavad omandada neid erialasid, mis on neile jõukohasemad ja huvipakkuvamad. Näiteks nooremaetniku eriala, maaler, kinnisvarahooldaja, puhastusteenindaja, puukäsitöö, tekstiilikäsitöö ja kangakudumine. Nendel erialadel saab õppida põhihariduse baasil või põhiharidus nõudeta, kui isik on vähemalt 18 aastat vana. Kõikide kooliõpilaste jaoks on meil olemas tugiteenuste meeskond, kuhu kuuluvad HEV-koordinaator, sotsiaalpedagoog, eripedagoog ja psühholoog. Kooliellu sisseelamisel arvestame tuge vajavate õpilaste erivajadustega. Kaardistame need ning pakume tuge ja abi. Õppijad saavad taotleda seadusega ette nähtud õppetoetusi ning vajadusel saab taotleda ka eritoetust. Eritoetused on mõeldud õppijatele, kes on kas töötud või majanduslikes raskustes, kasvatavad üksi lapsi ja muu seesugune. Kutseõppesse on igati oodatud ka teised täiskasvanud õppijad, kel on õpide mingil põhjusel katkenud, kui ka need, kes tahaksid omandada uut eriala. Erialad meie koolis on loodud arvestades tööturu nõudlust. Ning kool pakub võimalust ka töötavatele spetsialistidele, kes soovivad oma kutset uuendada.
Vastavalt kutsestandardile omandavad õpilased kutseeksami sooritamisel kas kolmanda või neljanda taseme kutse. Ning õppiaeg on erialati erinev, 1-2 aastat. Täiskasvanud õppija, kes on eelnevalt omandanud mõnes teises koolis või töökohas õppiväljundid, saab need võtta programmi kasutades ülekanda. Hinnete ja töökogemuste ülekandmist otsustab meie õppesuuna juht. Pakume täiskasvanud õppijatele ka erinevaid täiendõppekursusi. Töötukassa kaudu osaleb meie kool ka töötaja ja õpi tasemeõppe programmis, kus saab toetada õppijat oskuste ja teadmiste kaasajastamisel ning kutsetunnistuse saamisega seotud kulude hüvitamisel. Tallinna Kopli ametikoolis on hea õppida. Lähtume oma eesmärgist pakkuda kõigile abivajajatele igakülgset tuge ning tugiteenuste meeskonna moto ongi. Koos leiame lahenduse.